Guarani Mborayhu. Guaranimegua Podcast. Mbo'ehára Viviana Cáceres ndive. Amoñe'ẽñepyrũramo guare ko káso amombe'útava ndéve, ha'ete ku cheguerojáva umi atyguasúpe ojeguerovy'aha ñande reko yma. Ko'ãva, che irũnguéra, ndaikatúi jaheja ñande rakykuépe. Jaipyhyjeyva'erã. Ko káso héra Ka'aguypóra osẽramoguare chéve. Carlos Villagra ha Domingo Aguilera ombyatyva'ekue. Ndaha'éi guaranietépe oĩva, katu iporãiténte avei upéicha. Ka'aguypóra osẽramoguare chéve. Yma ovráhepe aiko tiémpopengo aha che ryke'y Esteban ndive ka'aguýpe amba'apóvo, ko'ẽmba'ỹre. Upéi ko'ẽmba rupi che ahacheáma aína la quebracho aityva'erãre, ha che ryke'y mombyry chehegui, oiméne cincuenta metrohápe mba'e. Ha oĩ peteĩ g̃uaig̃uimi oúva og̃uahẽ che rendápe. Ha tio Anastasio omombe'úma voi kuri la ha'eño opytárõ guare peteĩ pyhareve asaje, omboguejy la hi'ácha ha oho hoy'úvo la rránchope. Ha ohendúje la ou aja ha'e, ohachea la ohacheáva la ijyvyramátare hína. Ha oho jeývo la ijyvyramáta oĩhápe, ojuhu la hi'ácha omboguejy haguépe oĩ hína. Ha la ojehachea hague vore ndaje ndaipóri. La g̃uaig̃ui oúva che rendápe oñakãnga morotĩ ha ogueru peteĩ galléta ravenguemi ijurúpe. Moõ gotyo piko reityse hína la nde yvyra? he'i chéve. Aityse ápeo, ha'e chupe. Upe gotyo la ambohyeguy aína. Ha oho upe aity hag̃uaha ládope oñemoĩ. Ha upégui derécho ou oñemoĩ la che yvyramáta kupépe. Upémarõ ndahacheavéi la upe ládoguio. Ajerova. Ahachea ótro ladohaitéma. Upépe katu oñemoĩ jey upe gotyoháma. Ha upépe ajedeha la ahacheádagui. Upépe oñe'ẽ jey sapy'a ha tahasa mba'e, he'i. Ha osẽvo upéicha ndojavéima la ipy yvýre. Upéi ojupive ha ojeipa chupe umi yvyra rakã haperãgui. Ha'ete ku torménta oipejúva chupe. Opu'ã yvate ha'e. Oho trankílo, potĩ asy la haperã. Upéi asẽ la ka'aguýgui. Aheja la che quebracho aitýtava hína. Ahasa la kapi'ipeha rupi. Ag̃uahẽ la che ryke'y omba'apohápe hína. Ne rendápe piko ndohói ra'e mavave? ha'e chupe. Nahániri, he'i chéve. Che rendápengo oúkuri peteĩ oúvape ko'ẽmba jave, ha'e chupe. Oiméne umi ñane irũ obrajero hénte ra'e, he'i chéve. Si hetángo upérupi oĩ la obrajero rancho. Amombe'u chupe mba'éichapa ojechauka chéve upéi. Ha péa ka'aguypóra, he'i chéve che ryke'y. Oiméne pe quebracho reityséva hína ne'ĩra okakuaapa gueteri, ha upéa ombopochy chupe.